Hello guys, non abangke dim ikoi po yo. Dim ikoi pote first ke ingtung nai de. Lapen nanglitum ok kimung nalong ponji. Mane bang konat pen nangvan ni mati. Kangtung ba lapulo. Jadi ter big big yo. Oh, pleng lo. Sila bang lapu mar la bang putih. Puri. Lapu nanglang thanang ta, oi. Hi guys. Dim ikoi de. Atta ma portha la. Puri. Puri. Atta ta kali, portha ta kali, puri lagi. Puri lagi. So, puri portha le ba. Six Star Hotel bang. Okay. Cholong po. Lapen, lason lun kilo na dim pute lake. Six Hotel bang. Pangri po. Armeng ta. Lapen hone theng mo yo. Hello, du bidalo. Veni en hoy asap. Ena pala. Tengti baru foto. Ma video. Video. NKBA along an. Pati bok dunlo nang. Ili. Hello guys, good morning. Non adap ke ok kimung lo, labang ke. Mailang ki-up. Ke labang ke lang pudei. Oh, Henry pen bokbo. Pu abang ke aphek angthin kangthan lo, kemen tang. Lapu alangli ta lo, rusun anso kelep lok abang lake. Lapu abang ok kimung ekdom tot tan aja lo. Ke dak abang kangthi kecham ke stock adim lo, dak abang kangthi adim lo. Lapu abang ke? Puri kedang. Oh, puri kedang. Yo. Ekdom fresh, fresh. Ke lapu abang ke sabji ketun lo. Puri han. Ke dak ke hormu ke stock adim lo. Oh, jo, non gakhir. Oh, kri lok lo. Ke abong kethe abangsi gakhir kedang po, lake Amul Taja, jumepik, kejun dang lingka phungphung sumne daji. Non abang kedang po. Lake sabji. Labang abuti cartoon pen namdet ya lo. Apule kebe adim abang ke. Ya, ekdom. Ar-e dovek ah. Lasi la pe hing nangkok lo. Dak abang ke an kecho place lo. Ya, nanglitum ta ning hang pote vangnon. Dak abang ke chorsam adim lo. Yo, daprang, daprang latum abang ke, daprang. Pini atum lo. Nanglitum konat pen atum ne? Songron pen. Songron pen. Oh. Hobhai son ne? Kamta mesen. Kamta musula ko bu ma chumesen. Lapen kedo adim ta mesen. Tangke. La NKB ke aphong ko-an ne non? Batai. Batai krepho. Haru sira batai krepho aphong. Kebi adim ke nanglo ne di? Ya, la Langlisu. Langlisu Baptist Church. Kasi bi de. Netum ning arongpiklo. Netum hilovi. Namene Langlisu, Langlisu. Long lagi dingpiklo ta. Pini an abang ke nanglidun chilo, pining abang ke. Tai pharo sira. An mokha men pun di. Oh, han an ta chomesen. Han ta mesen, han an ta mesen. Ok han do ri meipum. Ke ok ta son hini son nangthok. Lapen ha ok ta do, la ok ta choji ta do, lapu jalo jo, chomai kroi jo. Choropiklo. Chorolo. Labang ke hotel ke six star hotel by Langliso Baptist Church. Tovar abang ke lapu pen lo. অ, মইতো প্লেন কৰিছিলো ন পাৰ্টি। শুনাচোন। Pini bai pajutsi kachirim kachipri lok lo. Bai hormu si pon lo.